Di money weh grandma gi mi. Grandma, see who deh yah? Yuh want mi gi yuh? See who deh yah? Yuh seh, mi save up di money weh grandma gi mi. Yuh want mi gi yuh? Super Blacks pon di road. Pon di tar. Alright. Yeah, we do like yuh want give mi money to go buy. People, a new machine dis, yuh know. Yeah. Yeah, man. This is the 13 Pro Max. That is that. Yeah, with cinematic features, yuh know. Yeah. So we a step up di ting, give di ting a different look. Yeah, man. Alright. Yuh, Bam. Yo, bredda, weh yuh deh? Oh, yuh mean, weh mi deh? A yuh and di fence mi see pull up inna, bredda. Weh yuh deh, pa? Yo, it just happen, man. I tell yuh. Yeah, man, same way. Same way, man. Forward and stop di foolishness, man. Want it in mind, yuh know, man. Yuh mi seh, strong, yuh know. Bouncy, bouncy, dem move, di man a seh what? Hitmaker look like him sell mi out, bredda. We just have to get dem scene. Alright, we go shot go over so now and get dat done. What we a go do dat now? Or yeah, dat we a go do now. And then with Butcher. Yes, Ashley. And then something with Butcher. Ashley, I have to bring my phone, yeah? So let's go. Alright, no, when unu finish dat, unu carry him and Vicious go look fi Butcher. Oh, di two a dem. Okay. Alright, not far. 'Cause Marissa not feeling well. Right, Marissa not feeling well. No. I wonder if she want a duck. Yo, we can't bother, yuh know. Yuh think she need a doctor, Tony? No likkle park place nuh over yah, man. 'Cause mi waan do a scene wid di two a dem, like, dem go pon a likkle. Yuh know, dem just go walk out through di cookout was successful and dem come out a di yard and go somewhere. We either pray fi go back in, go shoot up a Hope Gardens. Try fi finish in time still. But mi did seh no likkle park place nuh over yah, likkle restaurant place weh we coulda shoot. Restaurant place. Waan go down a J Best. Alright. Likkle bit from Butcher when yuh pass di farm. Over pon di big plaza deh. Yuh pass deh, yuh see one plaza deh, one big plaza. I think so, yeah. Yuh see water, yuh see restaurant, yuh see. And some other likkle place up on deh. And dem good? Yeah, man. Public place weh we go buy food and dem ting deh open fi we, man. We have to do it. Alright, we go pass and look at it and see how it look like. Load. Yes, sir. You want more? Bless her. Daddy, what? Right there, yeah. Roll up. Gated place, you see it? Oh, okay. Alright, look what I go back. Oh, good. Yeah. Yeah, place mi a go just like. Yeah, I see more. So I'm to over park over Vicious. Yes, sir. I'm to over park over Vicious. Park over Vicious. Oh, yeah, shut up a likkle scene. You could have find a place. This one, this is the people. You have to be straightforward in life. Yuh see, when mi sit down, hear grits and inna mi mind and dem never feel effed up, 'cause mi never cuss nobody out, yuh know. Never feel effed up, never voice no opinion. Ah. So when yuh step out, yuh look, yuh see black car pull up. And yuh see di two a dem and Hitmaker step out a di vehicle and stay so. And I seh, "Yo, look like a seh Hitmaker sell mi out." Yuh forward and stay so though. So when dem go so bam and step up deh so, yuh come round di side deh. Dem go so bam and gi mi a duck down and go through deh so. And dem go so whop and run go over deh so. So Hitmaker come in on a call. And mi a hear and then call him pon di phone. And him answer from over deh so and seh, "Yo, Hitmaker, weh yuh deh pon? Jaja, seh yuh send mi out to di fence. And yuh a dem so." Jaja. And man, I seh, "Bredda, wah happen to yuh, man? Forward and bawl, bredda. A talk di people dem come fi talk to yuh and support yuh, man. Weh yuh deh pon?" Really, for the business place. So, let's get the driver. Yes, sir. And then One done. Thing deh, so, yeah. You know, you know. One done. Yeah. But the scene generally is dem a support yuh bar and just a talk bout some different things, but a little bit about. Hey, man, I'm a shock guy. Yuh can't hear weh I seh nothing bout him hot. Seh what, yuh know? Yeah, yeah. Nah, seh yuh mean it, man. Hot, yuh know? Yeah. I mean, oh, well, Jaja. Yeah, oh. You know, break up the camera. No, man. Sorry to hear, sir. No, man, everything good, brother. Respect. Yeah. Feel like, mi a crazy with something. Everything is done. What is it? What is it? Nothing. Bro, this is done. Hey, yuh don't want ask him yet. Want ask him all the time. I seh, "Yo, Vicious, circle one day and mi never see yuh. Wah gwaan?" Yuh good? Everything good? Him and Itty sleep on each other. After mi ask him that, man. And Itty seh, "Yeah, man, I link him, I link up with him, man." I, boy, I know. Oh. Yeah, man.